Apakah kalian tahu NASA pernah mempublikasikan suara-suara aneh dari luar angkasa? Suara yang tidak seharusnya terdengar di ruang hampa. Salah satunya adalah The Sound of Saturn yang direkam oleh Juana Cassini pada tahun 2002. Lemur radio yang diubah menjadi suara menyeramkan, seperti ada sesuatu yang berisik dari kegelapan kosmos. Bahkan pada tahun 2022, ilmuwan NASA merekam suara misterius dari lubang hitam di galaksi Perseus. Suaranya terdengar seperti jeritan dari dimensi lain, dan ini adalah rekamannya. Dengarkan baik-baik. Apakah ini hanya fenomena ilmiah atau ada sesuatu yang lebih dari itu? Jangan lupa like dan subscribe supaya kalian tidak ketinggalan misteri luar angkasa lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya. Nuhun.